Habe die Ehre un schee, dass ihr widder da seid zu Astroneer, wie ich schon gesagt hab. E kleine Sonderfolge fürs Wochenende. Dank dem neuen Update, wie man schon hört, tut da die ganze Zeit der Rover rum. Boah, die schauen so geil jetzt aus. Jetzt versteht man, jetzt sieht man wenigstens so, ah ja, da haben Sauerstofftanks dran. Okay, so kann das hiehauen. So, dann steigen wir mal kurz ein. Hey. Jetzt will's nicht. Ah. Really? Ach, du möchtest mich schon ein bissel verarschen, oder? Du möchtest mich doch so verarschen, ey. Das ist doch echt nur noch ein Arsch, das Spiel. Ey. So schräg wird es dann auch wieder nicht. Was, so schräg wird das? Das ist einmal wieder klar wie in der Zeit, oder? Aber das schaut jetzt trotzdem komisch aus irgendwie. Aber, ah ja. Hä? Hä? Was ist denn jetzt? Hä? Was ist denn da jetzt los? Das einfach irgendwas aufmachen. Warte mal kurz. Mal kurz schauen, was da los ist. Warum tust du die da aufmachen? SC? Geht's jetzt halt? Schaut schon so aus, ja. Hä? Aha. Das mal. Aber ich glaub, der ist nicht mehr so schnell, oder? Kann das sein? Das ist, glaub ich, langsamer geworden. Fühlt sich langsamer an. Ich glaub, das ist jetzt bloß noch so für große Touren mehr oder weniger besser gedacht ist. Das ist, glaub ich, besser so dann. Ja, so schnell ist er nimmer. Also er war schon zuvor schon schneller, aber ist ja wurscht. Jetzt so denkt, also das ist ja wirklich was an mich. Ich jetzt denk, dass das vielleicht jetzt endlich aufhört, aber Hä, wenn ich. Ach, da kann man dann zwei Sachen vorn hinhängen. Geht das auch so? Dann fällt das automatisch runter, gell? Brutal. Aha. Okay, aber ja, ganz perfekt ist es noch nicht. Den hängen wir jetzt mal da hin. Macht man so. Haben wir wieder 8000, was wir da zum da haben. Halt aus. Schauen wir mal, da muss ja auch irgendwas Neues jetzt drin sein. Ah, okay, das ist jetzt ganz unten. Interessant. Aha. Ah, die haben jetzt weiter oben die Sachen. So, oh, what the fuck, wir haben 20.000 Bytes. Filter, okay, Verlängerungen. Ah, Verteiler, den wir jetzt mal machen. Dem weiß ich schon so ein bisschen, was uns da erwartet. Okay, da unten, ah, da ist jetzt Energiegewinnung herunten. Ah, okay, da ist dann, ah, das ist dann direkt das erste. Ah, okay. So, was ist da so? Leuchtfeuer. Ach, das war außen, gell? Die braucht man mal. Mittelgroßer Rover. Groß. Ah, das ist ein großer Rover. Okay, das da braucht man. Das da braucht man. Das da braucht man. Schon haben wir nichts mehr. So, was war da jetzt noch gewesen? Was ist denn das? Ach, zweite Plattform. Also das ist ja schon gar klar, ha? Find ich jetzt mal. Große Plattform B, aha, jetzt gibt's verschiedene. Ach du Scheiße. Ist das geil. Große Plattform D. Wie geil. Extra große Plattform. Alter. Extra großes Lager. Wie geil. Das ist, glaub ich, für das dann. Da kannst du dann das da drauf da. Ja, halt das. Wie geil. Ja, des is des alte. Oh, du geile Scheiße. Des emol hammer. Also, des gfallt mer schun mol übelst gut. Für so Sachen wie des do. So Forschungsplattformen. Übertrieben geil. So Dinger kannst du dann die ganzen Dinger hiehängen. Hast mehr Platz, als wenn du Lager hiebaust. Drucker, des Gleiche. Der, übertrieben geil. Des, Stromgewinnung zum Beispiel, kann gut sei. Oder halt Lagerplattform nochmol. Aber des is emol. Ach du Scheiße, hat des geile Sachen. Also inzwischen, also zur Zeit macht Ding e richtig geile Wandlung durch. Habitat braucht ma Kupfer, des hammer nochmol. Winde braucht ma Titan, do schau hie. Do des mol schnell mache. Dann hole mer mol kurz Kupfer. Ah ja, so wie den do drin. Aha. Können wir den, wart emol. Kanister, Arbeitslicht, Boost-Modus, kleine Verlängerungen, Tank. Ah, schad, des müsst ma den Ding aa do drin mache. Okay. Nimm des mol mit. Des is die Winde, die müssen mer mol do aa net do. So, was hammer do noch? Einsatz mittleres Lager, große Windturbine, Batterie, Habitat. Mache mer mol. Des geht jetzt inzwischen nochmol so viel Strom, gell? Brutal eigentlich. Des richte mer jetzt alles schun mol einfach her für unser Ding, für unsern Standort in Ferne. Können mer des do drauf dabei? Schun, gell? Gut, was können mer dann dort noch mache? Solarmodul, Winde. Do können mer jetzt mol nix mehr mache. Un dann jetzt mol schaue, schaue mer mol do eini. Ah, okay, Plattform A. Do geht bloß die zwo Sachen immer noch. Do ich noch, des is in dem do drin. Kann ich des jetzt? Ja, ich kann's endlich so hie do, wie ich mag. Kann's jetzt so hie do, oder was? Ach, wie geil. Large Plattform, mittelgroßer Drucker, Schmelzer, Mineralextraktor, Forschungskammer, Fahrzeugbucht. Ah, ja, hammer doch, wo müssten mer des mache? Müssten mer net, wart emol. Mir hammer doch den Verteiler aa freigeschalten. Wo können mer den Verteiler mache? Wart emol kurz, wo is der gleich nochmol? Energiegewinnung war do, glaub ich, oder? Ja, do hammer en. Aber wie macht ma mir den? Verteiler. Gibt's irgendwas Neies zum Bauen vielleicht? Ach, do kann ich jetzt aa so aussuche. Großes Shuttle, ach so, Gemisch, okay. Gibt ja bloß die zwo Sachen im Moment. Ach, is des geil. Des is jetzt aa viel praktischer worn. Weiß net, bin ich jetzt irgendwie doof oder so, des weiß ich aa noch net. Net, boah, net abgefallen. Der bringt sowieso so nix. Do mer do wieder starten. Do sin mer wieder bei zum, hä? Wo müssten mer des mache? Was is vielleicht einer? Kann ma des im Rucksack übersehen? Oder Arbeitslicht, Boost-Modus, kleiner Fabrikator, Verlängerungen, Tank, kleiner Generator, Windturbine, Solarmodul, Verbindungen, Kanister, Arbeitslicht, Boost-Modus. Na? Hä? Kleiner Fabrikator, mittelgroßer Fabrikator, Plattform A. Muss ich des vielleicht für des, was ich möcht, auf ein Ding draufsetzen? Kann des sei? Schau mol. Aha. Wieso kann ich den do jetzt auf einmal bauen? find ich jetzt mal interessant. Braucht doch zwo Kupfer, oder? Hä? Aber warum? Jetzt kann ich von Plattform B abbauen. Hä, das versteh ich jetzt net, warum hab ich das jetzt zuvor net kennen? Okay, da is Verteiler. Den machen wir jetzt mal. Oh, das is so geil, weil da der Strom-Input direkt kommt. Den werden wir jetzt mal da so herstellen. Das hat so gleich nix mehr Strom. Geht das? Ein bissel in die Richtung müssen wir noch. So. Dann gehen wir da rein. Da rein. Und jetzt können wir da sauber regeln. Kann ich das jetzt auch sagen, wenn ich da jetzt wieder ab tu, ist dann da wieder weiter aus. Das wollt ich jetzt net. Ist jetzt da wieder normal eingestellt? Ja, gut. Dann kann ich im Prinzip dort abstecken und so sagen so, ja, du kriegst da, aber der kriegt von da Strom. Okay, eigentlich war das dann gescheiter, wenn wir die Stromdinger verbinden. Gell? Jetzt hätten wir ja die Möglichkeit, das zu verbinden. Dann bloß noch eine Stromding haben. Eine Stromleitung. Ich hab jetzt keinen Sinn. Mein Gott, dann geh ich halt um einmal. So, und dann wir da herum nämlich das abbauen. So, dann müssen wir da den Ding auch weg da. Da den wir so machen. Den wir das da haben wir dann. Starten. Und jetzt müssen wir da Strom haben. Da Strom haben. Jetzt geht alles so um. Jetzt geht alles als erstes da rein. Da kommen Batterien auf, dass es schön aufgeladen wird in der Nacht. Also jetzt nicht mit dem, aber Ding. So, was braucht man jetzt halt für Ding? Für das da. Zwei Aluminium, zwei Gemisch. Zwei Gemisch müssen wir haben. Gemisch. Also ruf jetzt mal. Ja, da. Da mal kurz. Ah, Aluminium. Braucht man Erz, gell? Ja, das geht so nicht. Hey, was sonst? Dann nehmen wir diesmal da weiter um. Hä? Ach, das war zu schnell fertig, weil das so viel Strom produziert, gell? Halt, wart mal. Haben wir da Aluminium vielleicht noch? Ich glaub nicht, gell? Da haben wir bloß Titan und Gemisch. War wieder klar. Hup, hup, das. Da. Jetzt brauchen wir nur Aluminium, gell? Eins, zwei, drei, eigentlich sollte man das da und da anschließen. Das. Bissel so. Jawohl. Ja, das is echt geil einfach. Also mit schon. Also da is so viel Input einfach schon wieder. Nur schon das mit den ganzen Plattformen, wie geil is denn das bitte? Richtig super is das. Schauen wir da oben. Also den kannt mer jetzt mal, aber ich möcht gern lieber mal die Plattform wieder, was ist jetzt los? Schiebt nicht, ach, es wird Nacht. Ja. Plattformen, ich dät gern die do, dät ich übelst gern jetzt mal mache. Ich dät die gern mache. Und die is, oh, ich dät so viel gern mache. Aber ich dät jetzt mal sagen, die han wichtiger. So, da braucht man wahrscheinlich den großen. Oder den mittelgroßen halt. Ich glaub, die müssen wir nei platzieren. Sonst geht das nicht. Das muss ja da gehen. Ich denk mal nicht, dass wir das auf einmal da machen müssen. Super. Wo ist jetzt sie? Da ist. Ey Gott, hey. Warum muss das denn da so spinnen? Da mal kurz. Kurz mit denen machen. Spinn nicht so rum, du Scheißding da, hey. So. Gehen wir da mal. Da weiß ich, dass das sicher nicht die Plattform macht. Das war mir klar. Das muss ja der machen. Die Plattformgeschichten macht immer der. Fahrzeug braucht Large Platform A. Wo kann ich dann die jetzt machen? Plattform A? Kann ich dann irgendwie bearbeiten? Glaub ich auch nicht. Schauen wir mal da um. Da ist jetzt auch mal so, dass das da nicht ist, weil es einfach bloß ein kleiner Drucker ist. Lager. Hä, bin ich irgendwie doof oder so? Tun wir da so ein Ding um. Dann können wir das noch erforschen. Dauert das wenigstens nicht mehr so lang dann. Bin ich irgendwie doof? Oder meine ich das jetzt bloß? Hä? Es muss da drin gehen. Es muss einfach. Da führt kein Weg dran vorbei. Das muss da drin sein. Schmelzer, Mineralextraktor, Forschungskammer, Fahrzeugbucht. Wieso geht das, aber das andere nicht? Das geht auch nicht, gell? Machen wir einfach so schnell. Wir haben es jetzt freigeschalten. Plattform C. Müssen wir vielleicht Plattform B freischalten, dass das geht. Denk zwar nicht, das kann man mal freischalten. Mittelgroße Plattform. Large. Große Plattform. Brauchst vielleicht mehr Platz. Kann das sein? Müssen wir's weiter in die Höhe machen. Damit ist da oben. Geht da mehr? Auch nicht, oder? Da geht auch nicht mehr. Dann. Das gibt's doch nicht. Ach, jetzt war's auf einmal herin. Das dauert einfach so lang zum Aktualisieren, oder was? Zwei, oh, da brauchst du wieder zwei Aluminium. Für die braucht man bloß Ding, aber ich glaub, weil das senkrecht ist. Aber, oh, schaut euch das mal an, wie geil das ist. Übertrieben geil. Gut. Dann schauen wir mal kurz in die Höhle noch runter, oder? Ja, heute ist ja eh wurscht, macht bloß einfach längere Folge. Dann schauen wir kurz runter, weil ich möcht gern mal, da mal kurz, was braucht man für den, des Verbreiterungsbreite. Oh ja, passt. Gehn mer den do mal do her. Oh, schon widder. Müssen mer widder do herum irgendwo hiegehn, gell? Wo waren mer noch net? Jungs, wo waren mer noch net? Jungs und Mädels. Kupfer haben mer zum Derschmeißen, des weiß ich aa. Wie viel Platz hab ich denn? Na schau hie. So, jetzt haben mer einmal Sauerstoff. Do haben mer richtig fett Ding. Oh nein. Mir bauen mal schnell ab. Wart einmal, do hinten is Strom. So. Dann. Des können mer mal wegschmeißen do. Gehn mer do mal kurz zusammen, oder die, what the fuck? Jetzt haben mer's widder nimmer gewohnt, gell, dass es so schnell geht. Des, was schnell macht, is eigentlich net mal der Ding, gell? Brauchst du irgendwie keinen Sauerstoff oder so? Braucht fast keinen Sauerstoff, gell? Haben mer do hinten eigentlich nochmal? Do is nochmal, gell? Okay, des muss mer uns merken. Do so hinten, do is Aluminium. Ja, keine Energie, mir brauchen jetzt eh keine Energie. Ach, Kupfer, zum Derschmeißen. Do hinten. Okay. Okay, okay. In die Richtung. Müssen mer noch vielleicht mal kurz owwe schauen. Vielleicht mit am Rover owwe. Möcht ich was ausprobieren mit dem zweiten Rover. Also mit dem, der wo vollbaut is mit Ding, mit Lager. Wär mal interessant, ob mer den erfahren kann, wie mer des aufs Lager draufstellt. So, hallo, dankeschön. Ich möcht jetzt unbedingt mal so ein Ding bauen. Weiter so. Den mer mal kurz do. Machen mer do einfach volle Leistung. So, eine damit. Jetzt chill doch mal, du Scheißsturm. Brauchst jetzt echt net kommen. Net jetzt. Kommst immer noch knapp 25 Minuten, gell? Mir haben aa keine Zeit für die. Kann mer eigentlich net, gell? Ich brauch die jetzt echt net. Meine Güte. Muss des jetzt sein? Dann warten mer halt den schnell ab, dass der vorbeigeht. Und möcht des jetzt noch ausprobieren. Möcht ich gleich die Plattform nutzen. Des is übelst geil mal. Mann, ey. Hätt mer bloß net schon so viel gebaut. Aber dafür dann in der neuen Base auf dem nächsten Planeten, da bauen mer uns die ganzen Plattformen so auf. Oder vielleicht bauen mer uns da halt aa nochmal eine neue auf. Also, was mir meistens is, ob mer nochmal so eine kriegen, wenn mer das Habitat jetzt halt aufstellen, dass das dann wieder zu so einer wird. Das war nämlich richtig nice. Komm do weiter. Geht do eigentlich was? Muss jo bloß widder Sturm gehn, aber die Windradl stehn teilweis still. Oh, schau, hier, jetzt wird's widder schneller. Also mir haben so e Tageszeit jetzt immer, do wo die Windradl übelst gut abdrehen und dann widder so, wo's gar net gingen. Das is interessant. Ah, do steht also, was is eins, drei. Ah, okay. Ah, do waren's aa nochmal, gell? So, gehn ma widder außer. Gehn ma do um. Ja, ich hätt das so. Und zwei Aluminium. Hä? Ah, ich hab erst eins mitgenommen. Das is eh übelst schnell fertig widder bei uns. Wie geil einfach. Oh, wie geil is denn das bitte? Schaut euch das mal an. So, wo bauen ma die jetzt auf? Do tun ma. Oh, jetzt können ma endlich das ausprobieren, was ich ausprobieren möcht schon die ganze Zeit. Wo is sie einer? Mit dem jetzt halt das do oben. Oder do. Ich bin mal gespannt. Na, na, na. Ich wett mit, dass das Ding do hinten recycelt wird. Der Moment über do das Zeug aber von der schlechten Plattform. Ich habe diese Befürchtung, dass dies passieren wird. Was ich eigentlich an Kass find, weil das war viel geiler, wenn das gegangen hätt. Hallo? Darf ich? Ja, genau, das hab ich mir gedacht. Also das geht schon mal net. Abbauen können ma das aa nimmer. Okay, dann lassen ma das einfach do hinten widder stehn. Wie schon die ganze Zeit. Gut, dann nehmen ma das widder do auf. Das is der, den wo ma durchgestellt gehabt haben. Gut, dann tun ma das widder irgendwo hier dabei mal. Ich möcht nämlich do eine geile Plattform haben. Weiß net, wie ma das irgendwie ändern kann, so. So, die bauen ma uns jetzt noch auf. Wart mal, was is eigentlich das billigste Teil, was ma uns herstellen können? Plattform, mittelgroßer Drucker, Schmelzer, Forschungskammer, ich tät eher Forschungskammer sagen, gell? Dann tun ma nämlich das do um. Und die do. Was is denn do los? Ah, do is fast nix los, weil do kaa Stromverbindung is. Na, mir tauschen die do hinten aus, weil die is eh grad leer gelaufen. Ganz einfach. Stellen ma das widder do her. Hup. Hup. Und jetzt läuft's widder normal. Dann tun ma die do abschließen mal kurz. Do abschließen. Das weg. Das her. Die Frage is bloß, wie rum das gehört, gell? Jetzt packen ma's mal aus, ich möcht das jetzt sehen. Ach, wie geil. So, die Frage is jetzt das, was ich do hier do kann. Ah ja, das war nämlich das, was ich mir gedacht hab, dass das sowieso net geht. Dann müssen ma doch en Schmelzer machen. Dann. So, damit is dahinter. Das kommt widder do her. So, das lassen ma jetzt erstmal so, weil das a Kass is. Wenn ma die Ding do hier, dann is ma grad mal so. Weil Forschungskammer bringt uns so dann nix. Weil das müssen ma trotzdem abschließen. Dann machen ma doch en Ein Schmelzer. Oh. Brutal. So. Hallo? Ach, ich muss erst ausschalten oder was? Hä? Bin ich jetzt blöd? Ach, do is angesteckt. Jetzt so. Weg damit. Die kommt her. So. So. Dann gehn mer kurz um, mache mer des schnell. Übertrieben lange Dingfolge, ja. Kurz mal so. Schmelzer braucht mer schnell. Mir haben jetzt ja den Vorteil, dass dort direkt der Strom einegeht, also geht des eigentlich relativ schnell. Weiß zwar net, warum des grad net in Super Speed geht. So. Voll geil. Dann brauchst nämlich do nimmer so ewig Lager rumscheißen mache. Obwohl ich wahrscheinlich wetten kann, dass do wahrscheinlich ein Lager hiegeht. Hey, net mal. Dann mache mer des kurz weg, dass mer des do her kennen. Dann mache mer do des Zeig her. Des do. Des kommt do hinter, so. Alter, do haben mer ganz schön viel Dinge, des is mer grad mal so aufgefallen. Do hie und do hie, do hie. Jawohl. Haben mer do ein ganzes Lager Harz. Den mer jetzt einfach mal do dazu. Die nehmen mer jetzt einfach schon wieder aus, des is eh klar. Ey, hallo, darfst du mal loslaufen? Jawohl, so. Und siehe, wie geil einfach. Hallo? Jawohl, gut. Also, ich hoff, dass es euch gefallen hat. Wenn es euch gefallen hat, lasst ein Abo da. Wir sehen uns dann wieder am Montag bei einer normalen Folge Astroneer, wo wir wieder ein bissel vielleicht auf Weltenreise gehen. Vielleicht fliegen wir wieder ein bissel in die Höhe und heben endlich mal ab von dem Planeten. Dass wir mal mit unserem großen Shuttle, das wo wir uns jetzt dann bauen in der nächsten Folge, abheben können, ein bissel Lithium besorgen können von anderen Planeten, wo ein schöner Tipp aus die Kommentare hergegangen ist, dass man auf Wüstenplaneten mehr Lithium findet, und das werden wir auch machen. Also bis Montag, hawwe die Ehre, schönes Wochenende.